Weli, Futhi. Ngicela uyiqale mntanam bayive le nto endiyiphekayo apha. Bayive ne? Yourself. Ngicela nje kuphele le verse ungibulalele. Ngicela nje nje le voice. Bayiva. Better fix yourself before you chat. Iqalele nemntakwethu. Kanti ke sibe sidlala le besiyi-exportile. Yo, check it. Bazohlala bethetha ba. Uyabona uba bekuthiwa kuthethwa ngemali? Nantsi ke into. Ndiyakuxelela uba uzawuva wena, bekuzawuthi cwaka. Siyibetha live. Ngoku uthetha mahala. Obukeleyo ndicela man adonate noba Bathini? yintoni man lahlela nje guys. Can someone buy me a caravan? Guys, funa ukwenza ingathi. Because I want to. Check it. Ish. Bazohlale bethetha ba tanga abaye kuthetha abaphelelwa bethetha abantu ntanga abaye kuthetha bazohlala bethetha.